Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз шанбе қарор дорем дар шанбе бозори Искара, ноҳияи шаҳри Туз. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷино, қучқоро, моли майда, писфандоз, совлук, моли майдаам ҳаст. Хулас касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписация кардагӣ нестанд, ҳатман подписация кунем. Фикри худона дар комментария гузорем. Лайка фаромӯш накунем. Видеоро то охир тамошо кунем. Рафтем. Ғуноҷин қисрма? Ғуноҷини қисир барои мол кардан. Видиш созад. Аҳлиша намедонам. 10,000 гуфтеста савдо мешава, бозор 7,000 то 7,000 кардааст. ҳолӣ надодааст. Ана гови гусаладор. Дим гусолаш будааст. Гусолаш мода, ғуноҷин. Сути қанча ака? Bir kunda як рӯзда 4 литр шир. Бозор қанча қилdi? 6,500 бозор кардаиста буда. Ҳоли додагиш нест. Яй гусолаш. Ана дутта гови фасон омадааст, гови калон. Хоб, иш 13,000. 13,000 савдо мешавад. Гусолаш буқача. Bu nechinchi bolasi aka? Yakun gusolash budaaст. 20. Har dusha yak joya 20,000 pursidesta. Nadodesta oli. Ash goy kalon. Vaydam kalon. Bu nechinchi bolasi? Ha? Necha? 4 ta. 5-4 gusolash bunda. Suti qancha keyin? 7 litr 8. Bir kunda? Ha. Jak ro'zda 7 litr, 8 litr. Bir vaqtcha to'qa 7,000 guftesa savdo meshava. Ilan o'zi yakas omad, harcha yak joya 20,000 pursi. Ma goy gusalador. Çorum gusolash bunda. Ho'kizchami g'unojin? G'unojin bunda. Suti qancha aka? 3. Bir kunda 8 litr yak ro'zda shir. Bozor necha qildi keyin? 2,5. Haftani mazur bozor narxidaaст. Dodagish neist. На, гови гусаладор местни пародаи маҳаллӣ, сеюм гусолаш. Укча, гусолаш ғуноҷин буқача. 3-4 литр як рӯза шир. Бозор қанча қилdi aka? 6,5. 6,500 бозор кардааст. На гови гусаладор 11,000 нархш савдо мешавад. Бо гусолаш буқача. До сеюм ё дуюм гусолаш. Сути қанча билмайсизми? Ида мол көпта хуш биласizmi? Ширша аниқ намедонем мега. Чен накада ягон бор. Моли хонаи ихтишом будааст. Бозор бурандима со'радими? So'rang. Ҳоли бозорам нарх накадааст. Мана гови гусоладор. Якум гусолаш будааст. Хоб 16,000 гуфтеста савдо мешавад. Бо сути қанча keyin? 8 litr як рӯзда шир. Ho'kizchami bolasi? Ho'kizcha. Necha qildi bozor? 11,700 bozor narx kadaaст. Ҳоли додагиш нест. Нагои гусаладор моли хуб, най гусолаш. Нечинчи боласи бу? 3 гусолаш буқача. Як рӯзда 6 литр шир доштааст.
13000 нархш 8 бозор кадааст. Куноҷини зотӣ 3500 нозӣ кардаиста додагиш нест. На гови гусаладдор. гови ширдор будааст. Ай 15 литр боло шир доштааст. 17000 нархш бо савдо мешава. бозор 14000 кардааст. бегаи 8 литр саҳар камишта 7 литр шир метавофиста. Olamız aka. Mana. Bu nechinchi bolasi aka? 3-chi bola. Sayim gusolash bolasi. O'qishcha? Qacha. Necha endi buni bo'lar joyi? 14 bozor qildimi? Endi bo'lar joyini bozor biladi aka. Bozorni narxlab qo'ymaydi. Mana qishqoro. Bular shishakmi, qo'zimi? Барах шхор будааст. Иш 2,5, иш 22. Созай танашам. Фарбича. Бозор qancha qildi aka? 17. Abdayining na isha pursidas bozor. Xo'p, buna bitta baraq shxori diga. Alsham sozay parodash 2500 guftesta bu savdo meshidast. Bozor necha so'rayapti aka? Bozor. Mayda qo'zinimi? 2 so'm deb. Shuni necha so'rayapti? Qo'shqar 2,5 deb savdo qildi. Bozor so'rashdi. Bozor har xil. Har xil bozor narxi esa, narxi aniqcha nagufт. Надата шхори калон фарбе 2500 гуфтеста савдо мешавад. Бозор оли конкрет нарх накардааст. Она гусфанди баррадор 2800 гуфтеста бо савдо мешидааст. Бозорда 2100 сум кардаиста мегам. Она барачаш. Шхори калон савдо шидеста 4300 бозор пурсидеста оли савдо пухтагӣ нест. Чхор беҳад фарбия барои гӯшту вақт пише зурайда. Шхори калон 46 та бромад ахир. Як та шхор 4600. Моли ҳам додагӣ нест. Ба инда 100 сumi дига омад. Savdo kiresti. So'rashna, semizlikdan o'lg'on o'qlar. U meni ko'rib olaydir, u bo'z qo'ydi men sotolmayman to'g'risida. Isfandoy farbe qisiran hamash sog'liqan. Xo'p, 3500, 3300, 3200 guftesta savdo meshava bo. Xo'p, bozor ko'tara 2800 pursidesta dodagиш nesoli. Hammash sog'liqoy farbe baroy go'shtdan. Qisiri farbe ay hamash. Mana baraq shxoro baroy bonida partoftan behad zo'ray. Jeyna khela farbe shidagan bu testlar farbe meshawand. 2300 калонош савдо мешавад.
мана барра хушкоро ҳамаш эм хулагай фарбе бад нест барои куштана мешавад барои эм додан аст ай 2000 сар мешавад то 2200 кетиши нешидан bo'lyapti aka 19 18 2000 puxta istan